Hnub no niam tais txawj tsab thiab yuav tsis txawj tsab thiab, Vam Meej thiab nyab lawv thiab dab Xeeb Daj, ib niam dab laug Tais Txiab, tab sis mas lawv cov zaum nram qab lawm os, lawv cov zaum nram qab lawm, tsis pom lawm. Tig rau lawv tias lawv nyob saum tau daj tas. Wb ob tug tij cov teb ntoo yas no tom Naj Ceeb na, es tsam mus txog ntawm ib tog kev xwb, tog kev no mas kev av liab. Ntuj nag mas nyuaj nyuaj. Caij tsheb mas ib tug mas mob plab mas zoo hlo, quav dim ntag mas ncho quav tawm ntag. Txhob caij os, ncho quav los ris. Tuaj tom tsev tuaj ces yog 15 lav, 15 lav kev txog ntua teb lawm thiab ntag, tiam sis kev phem phem, yog kev zoo mas tuaj tsis ntev thiab, tiam sis kev phem phem. Saum kev no mas twb yog peb cov kev tiag tiag. Qhov no nqis hav, qhov no lub caij ntuj nag peb los muag yas peb thauj tsheb mus npua tej mas tej no tej plam no yeej los tsis laib li lawm, yeej thawb nkaus nkaus xwb. Thawb xwb. Mam qawj heev qhov no na. Thaij rau nej sawv daws nyob puag tim ub tau saib. Peb teb chaws no ces mus ua teb ces khiav cov niag kev zoo li no xwb lauj. Lawv cov nyob nram qab mas xyov ntshe lawv qhov muag plaub muag daj tas lawm no. Ncho pas na, peb mus no mas thaij rov tom hauv ntej lawm kuj tsis luaj twg, tiam sis rov tom qab ces pas yeej ncho, pas ncho lug xwb. Muaj cov ntoo dab tsi os, muaj cov ntoo dab tsi os tim tid na? Ntoo roj, cov ntoo roj uas. Av thab ham tau. Cov av thab ham lawm. Tej kev no mas muaj kev uas mus ko taw xwb tab sis peb tsav tsheb mus. Sab no, mus rau sab Naj Ceeb ces mus rau sab tig rau sab Hmoob Poob os. Kev niag qab qawj, pais ces npais siab pais qis li. Cov niag xyoob maib phas no. Nws mus tsis tau kev na es, no nws mus los es nws tias ua koj nws sab ntsag nws mus tsis tau kev. Ces lawv tuaj thov nws mus ua neeb, nws mus ua neeb tas nws los nws zoo lawm, hmo neeb xwb. Txog qhov no ces lawv pua ib nyuag qhov yas dog dig no lawm, qhov no ces ho zoo me ntsis os. Thab xwb yog. No ces ho ib nyuag kheev me ntsis los mus tsis tshua thawv heev lawm. Lub tub no tsis xav txog kev av tom no ntshe yuav qhov qis tas. Khiav pib poob pib poob khib ceeb xwb lub tub. Koj tsheb thauj yam no muab cov no thauj ntawd yom. Muaj zog kawg yom. Tsom tau pab nej tom pob tw na.